Reprezentante Santa Sé Timor-Leste, Monseñór Marcus Prizi, hato'o parabéns ba média Timor Post ne'ebé tinan ne'e hala'o aniversáriu ba dala 25, no enkoraja jornalista sira atu profisionál liután iha futuru. Kuarta-feira ne'e reprezentante Santa Sé Timor-Leste ne'e hateten, Timor Post mak média dahuluk ne'ebé eziste, hafoin Timor-Leste hetan referendum iha tinan 2000. No durante Sprizzi hala'o misaun iha Timor-Leste, jornál Timor Post loroloron sempre iha ninia meza leten. Hanesan ema ne'ebé fiar ba iha publikasaun informasaun iha média Timor Post, Marco Sprizzi hato'o parabéns ba Timor Post ba ezisténsia Timor Post ne'ebé tinan ne'e hala'o tinan ba dala 25. Muitos parabéns ao Timor Post para os 25 anos, boda de prata, de atividade em Timor. Então, ainda mais antigo do que a declaração da independência, do referendo, desde o tempo do referendo. Timor Post acompanhou o crescimento da democracia, da autonomia, da independência, desenvolvimento deste maravilhoso país. Eu tenho Timor Post sobre a minha mesa todos os dias. Sou com subscrição do Timor Post, Nunciatura Apostólica, representante do Papa. É um leitor fiel do Timor Post. Então, parabenizo o Timor Post para resultados e encorajo para continuar a fazer um jornalismo profissional de alto nível, acompanhando as notícias do povo e de tudo que acontece em Timor. Parabéns. Eu disse, eu leio todos os dias o Timor Post, então eu acompanho as notícias, leio as notícias todos os dias do Timor Post e para mim é uma fonte importante de informação. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.